iti paraganag dagiti pagbagi tayo kuna ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Ken kasama iti devotion iti Ephesians chapter 4 verse 31 to 32 iti kakabsat nga addaan tayo kumadi jay panagpakawan. Banag prisolod nga dijay iti insao iti Apo kada tayo. Madaydayaw ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Dito'y kakabsat dito mga kapatid kung bakit banag nga ni Samuel ket na ikat kenkwana o inalis ng ating Panginoon ang pagiging hari sana. Maihahalalsanan ni Saul iti pagkaari na iti Israel ngem banag nga isu nakakabsat ket nagaramid iti kinamaang iti sangwanan iti Dios ken iti leadership ni Prophet Samuel. Madaydayaw iti Apo. Dito'y kakabsat, basahin tayo iti chapter 13 na laing iti 1 Samuel verse 7 to 8 nga. Ang iba nga sa mga Hebreo ay tumawid sa Jordan na patungo sa lupain ng Gad at ang Galaad. Ngunit si Saul ay nasa Gilgal siya at ang buong bayan ay sumunod sa kanya na nanginginig. At siya'y naghain, at siya'y naghain ng 7 araw ayon sa tagdang panahon na itinakda ni Samuel. Dito'y nakabsat iti leadership ni Prophet Samuel ket nagsao isuna kakabsat nga 7 aldaw itinakda na. Ngunit Samuel ay hindi naparoon sa Gilgal at ang bayan ay nangalap sa kanya. At sinabi ni Saul, dalhin dito sa akin ang handog na susunugin at handog tungkol sa kapayapaan. At kanya inihandog ang handog na susunugin. Dito, mga kapatid, ang Panginoon ay nagsalita sa pamamagitan ni Prophet Samuel nga ni Samuel kakabsat ko ket nagibaga isuna nga daytoy nga aldaw ket isu iti panangin daton ni King Saul iti daton nga para iti Apo. Ngem daytoy nga aldaw nga imbaga ni Prophet Samuel ket saan nga isuna ket nakapanwen no awan isuna. Dito'y met nga nagaramit iti sarili nga desisyon ni King Saul nga di amunan ket banag nga makaiayon iti imadang iti Apo. Ang dalawang hari na magkaiba ang ugali. Daytoy nakabsat iti umuna nga hari nga pinili iti Apo wenno pinili iti tao nga inhalal iti Dios babaken iti Prophet Samuel. Ngem unay may sa nga hari ni King Saul ngem iti panag-ugali ket haan nga banag nga makaiayon iti leadership ni King Saul. Daapay kakabsat ko. At dapay laeng ni Prophet Samuel nga adipen iti Apo nga dapat nga suruten iti maysa nga hari. Nga saan nga dapat nga ang desisyon iti bungod na nga desisyon kaawan iti maysa nga propeta wenno leader nga addaan iti nga kwen ni King Saul. Madaydayaw iti Apo. Unay kakabsat maysa kayon nga leader wenno na ikabil iti posisyon ket kuna tayo nga addaan banag nga nalalain tayo ngem iti leader tayo. Ken banag nga addamang iti kamali ni Prophet Samuel saan nga mabalin nga agsaw against kini Prophet Samuel wenno ang arami against iti kinalain na ni King Saul. Madaydayaw iti Apo. Saan nga mabalin nga iturayang di addaan iti turay nga isu ni Prophet Samuel. Kastoy kakabsat iti maysa nga ugali nga addaan kini King Saul nga maysa nga isu na nga agbalin nga ari ti Israel
ngayon babaen, day ugali nga madi, na pukaw when inikta, iti Diyos ken kuana, iti panagbalid na kumang nga ari, when iti may sa nga posisyon, nga iten kumang ken kuana, iti apo. Tang awan kakabsat, di banag ken kuana, nga ugali, iti may sa nga ari, manaydayaw, iti apo. Haan na mabalin kakabsat, uray ang kamaliman, iti maysa nga mangidaga ulo, awan na tagiray, iti maysa nga adaan iti baba, nga mang-judge when no pangunahan na, dahil adda kain iti apo, nga adda iti turay na. Tada ito'y iti proseso, iti Diyos manipod, kini Prophet Samuel, nga saan kakabsat, nga mabalin, nga agturay ni King Saul kas iti adipen iti apo. Manaydayaw iti apo. Iti duwang nga ari nga adda iti agduma nga ugali. Nabasa tayo ng kakabsat, iti may isang nga ari, iti pakadwa nga libro ni Prophet Samuel, ken ati iti pakadwa nga nagbalin nga ari ni Israel, nga iso ni King David. Ni King David kakabsat, at daman di ugali na nga nagsalungasin iti sao iti apo ket banag nga ito'y nga nakita ni Prophet Nathan nga imbaga na nga kinamaang dahil inaramid na. Yan iti ugali ni King David ket adda kakabsat, dahil panangaklon na dahil basol nga naaramid na. Kastay kakabsat, banag no amo tayo nga mati, dahil ugali nga naaramid tayo, ket binagaan na tayo, amo tayo nga dumungi, kakabsat to. Nga kas iti ugali, iti maysa nga ari ti Israel. Ket ni King David kapo, ta inaramid na, iti ugali, iti maysa nga agbalin, nga hari ti Israel, ket itay nga pinakawan isunay ti Diyos, kadagiti amin apostol na, nga rumbeng kuman, nga isuket pakatay na. Madaydayaw, iti ako. Praise the Lord. So kakabsat, banang niya pintas, dagiti adaw, na intayo mangulitan. Nung kasanong tayo kakabsat ko, nga anak iti apo. Adda iti plano iti apo kada tayo kasta iti duwa nga ari iti Israel nga may sagkuman kakabsat ko ket ikaabilakan iti apo iti banag nga posisyon wenno banag nga kayat tayo ngem banag kakabsat nga apay nga iten iti apo. Adda kas ti ugali dagiti duwa nga ari ti adda kada tayo nga banag kakabsat nga nalalain kayo kaysa dyan iturturayan kada tayo. When ba nagkakamsat nga di mo na naroon din sa Sunday school, basit na kakamali, oray kasano, iti kaado, iti kinaimbag na aramidan tayo. Nudyan na sinikat iso di makita na, di kayan iti mamperti, dyan banag nga napintas, nga inaramiden iti maysa a tao. Kaamay kakamsat ko, gas di at-adaw tayo, nga intent iti apo. Unay agar-aramid nga apo tayo nga Isu Kristo, iti naimbag, iti imatang, iti pariseyo, kaya iti tao, iti panawen, iti panag-ministry na. Saan nga iti naimbag, iti makita na. Nadikiti, kay dakis, praise the Lord, iti kayanda, nga ipakita, kenwala, gapo, kay tura, kakabsat, dagitoy, nga adaan ti tura, iti puso na. Nun iti tura, iti maysa na tao, punong-puno na ng galit sa puso ng isang tao, kahit anong gawin ng isang tao, maging mabuti ka sa ibang mga tao, ngunit sa isang tao, hindi ka magiging mabuti sa kanya. Sapagkat ang galit, mga kapatid, hallelujah, ang siyang nagbibigay ng masama sa isang tao upang gamitin ng kaaway ang isang tao upang pasamain ng pasamain ang isang pagkakamali ng isang tao. Gapo, iti magunang kausap
ko nga dura. Yan ni Prophet Samuel, isuna ket adipin iti Apo agdaan isuna, itinapintas na leadership. Sinusuruan na ni King Saul, no kasano iti agtulno. When no aramiden, dahil panang nga para kinikuana. Ngayon, ang pinakita ni King Saul, kay may isa nga kamali. When no nagkurangan ni Prophet Samuel. Kaya nagkurangan ni Prophet Samuel, nga saan nga nakapati isuna when no haan, isuna nga nakadalan di kustumal daw, nagaramit isuna, itibukod na desisyon when no kinamaag kada kitang tao. Kaya nagbalin nga bason, kaya buwana, di dyan nga inaramit na, kaya kastamel din, dang itisimuro, kaya buwana. Malaydayan, iti ako. So, nagkaroon din ito kapsa. Iti may isang tao nga dadigura na, aramitin na di ipan. Kasi kung na tayo ano din, di na parami. Ito'y isang-sabog na dadigura na. Pero di kinagura na. Isang-sabog na kung sino di tao nga kayat na nga pahisabogan na. Tapno dadailan na. Pero dahil kagura na. Sumino nga kasla along pipinig. Praise the Lord. Isabog-sabog na. Hallelujah. Ngayon agal na tayo kakabsat ko, uray kabsat tayo iti ako. Lupanay nga ginadakis, isabog na sa kanyong madingbingken. Saan tayo madingbingken? Hallelujah. Tabalan nga nag-isabog, iti dakis, iti may sa tao. Kaya tinanggap tayo dahil to'y nga dakas nga na isabog tayo ni Tumen, igay tao. Praise the Lord, na makita tayo, kaya igayan nga dahil nga na isabog, at aduntong di kinadakes, nga hindi kinaimbag, kakabsat ko. Pigilan tayo, kakabsat, dahil to'y nga isabog, iti kapuso. Tatlong barang, nga saan tayo, nga maiya tayo, iti presensya, iti apo. Madaydayaw, iti ako. Para pangateman ka. Isusunod sa na pati iti kararan. Tanong awan iti kararan, handa yung nga masiputang day kabuso ng kastalyon nga umung-ungal mga nakapsang. Sa ikunang karutin, praise the Lord, at kayang tinasira na dahil ito nga umung-ungol na liyon. Pati may isang apostol. Praise the Lord. Tinalpas kami ni Brother Termoda na katuro na nang kupastol ko naging tuturo ko ni bagmantahan mo na kaya tapurin ni pastor este na kaya ng paksyat na banang nag-isap-sapo iso na itinadakis. Kasi katimen, praise the Lord, suwan na kita sa utiapo. Ika, kadala ng ikuha na di ang lang niya, banang pailang dako pailahin yung kapsat ko, adal pinerdina. Praise the Lord, na leader. Banag pang na nagpintos pa yung binggan nga nakakabsat ko, dahil hindi banag na sumarunong na yadal na, no itidamo pa yung ket adang itibura. Kaya nang sawen haan nga karapat dapat, nga binggan kakabsat ko, dahil dijay nga sabog na, when imuna na kadatayo. Talo dijay nga dakas nga umuna ka na imuna, ket mulaan na tayo pa itinaimbag, baka, praise the Lord, umun-una, di dakis nga tumubo, kahit di itong naimbag, kaya na, nga, kasta ko may tiruot, praise God, nga kita nyo, kasi didalan tayo, resiminto kapsa. Eh, kung nakin ni Brother Amos, kung naman, di tayo mo ta, grasketeret na, tagsabat eh, praise God. Kasi kapsa, uray ng lawa di siminto, dumagdakil di roon, kaya na nga kalubang, pukawin na, di jay, dalan tayo, lumang-to. Kasi kapsa, hati na punan. Kitain nyo. Hati na si Ciputan, nakadal-dalos iti. Ngayon, iti panawen, kaya kaawal ko dito praise God, kaya banal nga, hati na si Ciputan, nakaalis ko nga, dumakal. Kasi kakabsat ko, iti imula, iti kaplo, kada tayo nga